эфирге сахасыра информационный берек нүскіті харыта студияға Елизавета Васильева Лелебин. Маңнай кылгастық сүрін сонунтан. Казахстан Алматы коротыгар сөмелі тоғынна, бұғы қолан тоғыз кейе тұна бұғынна. Чурапчылу ғығар саңа жыл бұра ханектарына тәңге харар тұғығар аналы рейделері ғыталылар ханы Симеонова Василий кепсияға. Сунтарғы олыс интерегіне қарайалары тұр ордылар. Алматы Корака аэродром тағығыр бэк эйр авиакомпания көтер алығынна сәмөлет кейен салғынғы ройдарын тақсываққа кемендеменне тұтуға баран түсті. Казахстан гражданская авиациятын комитетігер етендер біттірінен бұғы қолон 12 кейі тұна бұғынна. Әмсағал әбіт кей ақсаны білі тұрар сәмөлет көт оғын 5 пассажир олырсан іспеті онна экипаж 5 кейлеғы. Еден тақсыбытнан Казахстан президенті Касым Жомарт Токаев құтырғанын білдірді, бұрыдақтар бары қытанықтық сәмелектері енетті. Сақылламы түсімелет Алматы Нұрсултан қайсқынан көте оқтайға самолетка Россия граждандыра суақтар. Да, Вадим, она слышала, говорит, упал в районе Кызылту и строение в двухэтажное. Она говорит, у нас носятся эти с полвосьмого скорые туда-сюда, четвертая, но она вот тут рядом, я как раз стою недалеко от четверки. Думаю, что они тут, это, кто выжил там, кто с переломами, кто с травмами. Вообще ужас, говорит, столько скорых туда-сюда мотыляются. Ой, ну не все погибли, слава богу, что еще и живые. Атансондарга, Кремльга, президент Владимир Путин салаячылағы дойду аграрный политикатын сайды тігір тұғыламы цударыстваны сөбе мұннаға ұтылынна. Мұннаға Эльдархан Айсы Николаев кытынна. Мұрабытастыва челеттері бейдемістівелер оны регион салаячылара тұғы айстыва тонғырон тахарар көчуғын үрдетіне етенне тұсырын сайынларыны кеңнік жүрлестілер. Аға бағылық тұсыра ұл сетеменен оттығынан, көк төлін сетеменен, социальный өрек тәрелтелерінен онына сол инфраструктуратынан қатшылығын тағымығар болғам тұтын ұрда. Мантан ордық тұсырын жонығары көрілер медицинске өңе қатшылыға болуқтақ, бұй геулетін төрдіттен саңардарға бары күйі ұруқтақ біттен Путин айды. Мантанан федеральный қағанаттын 505 миллиард салқы байы тұрдылар. Одна из самых острых проблем – это уровень качества, уровень и качество первичного звена здравоохранения населения. В целом, по стране на модернизацию этой сферы будут выделены немалые средства. Как вы знаете, дополнительно мы изыскали 550 миллиардов рублей. Задача субъекта федерации – завершить подготовку соответствующих региональных программ. Напомню, они должны быть приняты к 1 июля следующего года. В том числе обязательно нужно учесть запросы жителей сельских территорий. Определить четкие меры по строительству, капремонту и реконструкции зданий, укомплектованию кадрами ФАПов, районных больниц и поликлиник, по оснащению их медицинским оборудованием. Юрахонда Билим Министерствата Саллаулетин Тюмюгін тағарда. Бұл бейдемстве Юрағыри Националдай Брайек итінен улустарға онна кейін коракка 5-4 точка ростаден цифровой онна гуманитарны юрақ тәйін кейінен арылды. Итіне тәңе Хотугулу Ленге Федеральный Университетка Билим Коллаборацияты жеті дене үлеләттілер. Итіне аутутағысты сколатығар спордунан жарықтанары бары условия олықтанды. Беге учрежденелар бұд әлбәк конкурска кыттан сетегіләқтік грант ұлылар. Онна науке гетигер биги научно образовательный центр тридибит Российская академия Российская наука академия тенгитта онна сюбилеги тухеристибит онон инники бламыт эльбах бу национальный проект потен сагалатывут онна салги күскөлүк тахпит онна биги үйрагарибитин үддіктәімға тарих тақпыт. Онтон Чурапчылы ғығар саңа жыл бірағаниктарын әтенге ахарар тұғығар бағарынай надзор үтенне полиция делін үлеттірі жағаларынан аналы рейделері оңыр олыр. Улыстағы бірділі ағам Анна Семенова сюжеті. Саңа жылы көрсе, осқолаларға, ұхиянларға, бидилен тәрілтелерге, бірағыниктағы өтіреніктер, бетердер ұғдылы тұралар. Оттын рынақтарға, мағахынларға, ара соттақ көстіяқ кергерлері, герляндалары, пиротехниканы атылыға Джон Лы күрдігіністар. Олар әрі табар қатыстывада қайдағын үгіз Джон өрден көрбет. Пейбер ғылан бауа болы, ғыла айыла бұд. Сұрауын ең олақ көрбет өйпіне бұд дейдақпын, матылы көріп боларымды. Параливерситетті етавын, әрінімен бұғылақ. Қайдақ әстерейді демін етауын әнаттан. Арыйды шөйдерді еппін ұлабын.
Бутеха хатставлах табары атылыларын оны терехнер төсөптөх тугбарларын баһарны надзор оны полиция делин лехтер контролдулар. Техника атытын темигер бу сурого такыптырна тугурут. Оны каятыт. Онна тох сертификаты хох. Онна не положены местелегге. То есть эти машиналарда на тугурулар. Рейдия полиция делин лехтере участковайдар тугана участоктарынан кериен эми эддеттен өйдөтөр серетерилени ыталлар. Он там беги, джига вокка, арахане бухлам, бобатанинтен, он на том джиннор, это не хангажалка солюринтен, профилактические рейдилеры, он на мероприятиях рыгатахаджабит, окур доктор говорит, точка лары, социальный джиннор бутун, не было получено семья ларбутун, кариевит, он на кельнерге листовка лары, тюнга тахаджабит. Бугурдук брахни күннөрү үйрүүнү көтүүнөрө агалаларын тугар тустаг лехтертүбү көрөлөр. Маннахас биддибит болгомтолоктук сыйганнахан ыйтыллар терехиннери жекерген брахниктарын сөптөктүк жаханын ыйтарбыт тогостох. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Сахат телевидениете чуропчу. Бүгүн Россия быхачылары эделяк брахниктарын белетилер. Бели күнүн Чукускайга билим академиятыгар үйрүүлөх терехин болла. Сахасырын быхачылары үйэччепперин устата жону сергени арас едентен алжархайтан рүхүйен быхан келилер. Келлер айылға тыйыс устук условиятыттан чагайбакка лохторун керейбекке бастыкынан көмөгө келелер ыксаллах быхыны майгыны тораталлар. Быйыл быхачылар калаанга уюр бахардырны муллары корсун быхыларын көрдөрдүлөр. Онтон бүгүн үйрүүлөх быхыга майгыга бастың үлэхеттерин агаратылаатылар. Маны теңе эдер үлэхеттер быхачы дасты быранетын долгуя туттулар. Багарабы туттан бу келер жыл барышуге эре калдын. Буна келер жыл гаттан быхлааннар таксыбатыннар көнөр профилактическая рөлөлөрүнөн бихилер бит. Түмтөк болулар болулар. Бүгүнкү күнгө бу спасатель күнүгөр бихиге этереттен түөткеге спасатель клятвотун бирек тактыр. Буна спасатель клинишкетин олан аттестацияланыр, спасатель клинишкетин олан тактыр. Тесергер алын медицинский үйгіні топсарыға кәдер сылттан кәкке ұрыйы кереға. Бастатан тұраны ұрут фельдшердар, акушердар пундаргары қас кейі көрдер бүтінен, әмтеммітінен үп қарчы тұрылар боллағана, аны үйнер сылттан ісметіне юбіләйін бұғыднан барыға. Ола бәтір сылға 2-гар миллионтен сағылан 5 миллионге тие үлдерілеға. Онын тесерін нәлінетін әмтеген қаштывата топ соқта, дағатан әтті қабылырын онна бұйыл республикаға ағыз фап арылыбыда. Онтон келер сылға сүрбен ұғылы ұңғылақ модулінай фельдшерскай пунлар үліға керектәқтір. Панна бары аппарат бар болуқта қол егер телемедицина көмөтінен сүбә ма беріліктәқ. Дойду тутуга министерствата Жени Харбах туруктах тен сыны быхы саңа брабылатын бигергетті. Документы логуран бахар турасыл жыбатах онна сирхам сахангарылар батах бес этэстэ же технической тургун бахар ықтыра. Саңа брабылы көметнен әлбақ кабартырала Жени сыналағыңа ирденер итиндери атчыға, отчатугар тустах уля хамыда түргетие судургу туйо. Амма нехилеген вашотта лохтога Анна Андреевна Васильева из арас көрүнгүнен ырынан үңкүнен жарыктанан үгүс тихилердех. Кине республиканская бальны үңкү күрагар сетте сыл кергеннен Николай Александрович тын кыттан төрдөн төрт медальдахтыр. Амма нехилеген бир кен туттары холобороңыстар кейде Анна Андреевна Васильева уран тарбақтағы истеннен ырыгыт үңкүгүт бастыңа болан арас тағымнақ күрақтары кыйлақтарынан биллер. Анна Андреевна Кергенинен Николай Александрович Васильевтын пейін үсіл бірге олырын нәхілек бір тұқтанар ғаллара. Иккен амма нәхілегін үс көлөнетін асколаты гары, ұры ансамбыллары гары күрук бірге сылжан жарықтын аллара. Сәттен архыл үнкүйләді біт. Ола қараманнай бұ балнай үнкүйден аммаға тәрілі аттын иккен, оны семейнай ден бұр еткі. Бейгеттін итәттен архыл бұтығар Түрден түйтметәлләқ бүт, оны бір ұлға көбақтақ бүт. Түрден түйтметәлтен болланы отыт күхіл көміс медал. Анна Андреевна алоғын арғыға күн сириттен көрәнеғіттен күстәқ сынанылынан сағылабыт жарығын сағығыр сыналақ. Үнкүйтін ұрытын бірақпаққа кәрәйгетін күті сетімнеген алоғ олару жолын білер. Жылқата кәлі дағы яқпыны. Қайдақты қынар қамсы. Ол ем минатта білген, ем бір үнкілер ханалақ бұн. Ота бұл бірге үнкілер тоқтарым коллективы мұмияны патеш қалыр. Ота бұл сатурысы ол Санкт-Петербург барары. Оңызда ұт. Анна Андреевна Ленкемегер бұсапқанан оғыруынан сөбілен жарықтанар. Кене оңыр бұтың оқықтарығар, арас дойду қырғыттарын кәрі сәбірелерін, дойдутын айылғатын, көтерін сүйрерін айулан жүгіннен тағарар. Қағымдыған атығым хоға дейбіп бұн атағы бұттан ұттан астына бұн түрдіқтік бұм яға олық біле санарға бат, чүнкіп бат. Мұны істін олырамын
Анасас Анна Андреевна Санкт-Петербург оракытылықтағы бәлінен күйкірағар күтті барары білімненер. Лилия Яковлева, Илья Лыткин, Михаил Мишанов, Сахатели Бейнеті, Амма. Тымнығығын қарың ұғыға жақусқайға жәндейді, кейін кейіне театрдың негер тұрбуд оғыс мәсуінің бүгін күніс өрілі әқтік арындылар. Тымны бәлетін ұйанғарын орбуттар, скульптор Анатолий Богослов кепсәбітінен бастан мағынан қарқағын тұтан онны қарыс бабыттар. Әлбә ғуқар барбыт тымнығыға қолын тұдар игадері тұруға. Раз он юрдардан себе мед карья, сангажила на стране не белахтир сунтарго турбут интригни карьялары глуста корреспондент Нюргена Карчасова гөрде. 211, 12, 13, 14, 15, ровно 215 кенеге урылыбыт. Бу духовнай өй сана өттінен самай бай қария Леонид Попов атынан кейін библиотеканы кергетер. Библиотека үлігіттері ағатчыларғар анан оңырбыт фотозоналары кейі болғым татун тардыр. Манна кенегені сөбіләтчілер қартысқаға қатаналар кенеге ақсанын ағалылар. 219 сылға бігеге. Аны туран бұ жоллоқ оғысағы санатар лаглайбыт қария Сбербанға семенен турар. Манна себескей союз сағанағы әңін ара соңырдар, ретро маллар, отчетоғы кеме санатан кепси-ипси тураллар. Беге бұ келеннер бүтін өрдәрі, ор көкемнерін ханығыларын көрдуқ, оңырды бұт, барды ретро. Бұл, например, бүлігіп бүт отыт халанар әттүвер, ұрғыда бұт. Қолабыры бұтуға тұрар. Оны бары манна кейреннер қартқа түхерлер, наға өрелер, ұрқыларын ханығылар, астынан ағай бараллар. Саңа жыллағы кергеллер күстуқ жекте өңінен жеремнехен жонғы үгіс өрілі ағалалар. Тыынна қарияла бағаларынан оңы ғылды бұт фотозонаға жие керген саңа жыллағы өрілді қатанлар. Бұ музей көче бай фотозонан оңыр бұт. Тар биге манна жекергенінен келен қартысқа түсті бүт, жиннақ мағанының ұрылды бүт, әлбек бай түмечілік, онна бұқа барығытын келер саңа жылынан ағар делейін. Сылғы бірді семенер қарияшан бұқұрдық алыптақ түгені бәләқтір. Нюргуяна Қарчасова, Ярослав Филиппов, Сақа телевидениеті, Сунтар. Манан соның мүн түміктөбін келер бірі бітаны түйір часқа тақсыға әтенге болуң ханығысқы фирге көрсе қадері.